Quinta fecha de campeonato. Motocross Platino Plus. Ven y vive la adrenalina. Este 22 y 23 de octubre, pista Hermanos Ramírez. Ubicada a un costado de la Técnica 61. Apoyemos a nuestros pilotos texmeluquenses. Alan Ibarra, 357. Roberto Ibarra, 44. Y a Cari Gutiérrez, subcampeona. Patrocinador oficial, Grupo Paloma, de Ibarra Racing Team. Invita el Honorable Ayuntamiento de San Martín Texmelucan. Vive la adrenalina.